Bon Nadal i bones festes! Să trăiți înfloriți ca merii caperii în mijlocul verii, la anul și la mulți ani. Un an nou fericit și cu multe bucurii. 我xin代表亚马苏雷的全体工作人员祝大家圣诞快乐，大家再见。 Das Viladecans Hospital wünscht euch eine frohe Weihnachten und ein gutes neues Jahres 2018. Desde el Hospital Universitario de Belviche, que tengáis una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Catalanska Hälsovårdsinstitutet och Germans Trias i Pujol sjukhus önskar er alla god jul och gott nytt år. Magandang araw po sa inyo lahat. Mula po dito sa Departamento ng Dialysis ng Hospital de Belviche, ako po'y bumabati sa inyong lahat ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hanggang sa muli, salamat po. और साढ़े सारे ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ क्रिसमस ਤੇ ਅਤੇ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। Dal CAP San Vicenç dels Horts vi auguriamo un buon Natale e un felice anno nuovo. Arrivederci!